Buangh mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yiem norm video naaiv yie nqaapv zengv deix fangx naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz hiuv duqv dongh mv zungh ndie naaiv. Dongh mv zungh ndie naaiv ndau wuov maaih camv mienh muoz, ninh mbuo youc heuc yie dorh ziux norm video ziux dongh mv diuh la'haux naaiv bun ninh mbuo mangc. Weic zuqc dongh hnangv ndau wuov lunx wuov ninh mbuo yiem mbong nyei dorngx ninh mbuo buatc ziex dongh mv diuh la'haux nyei guonv ih zanc mingh yiem zuqc ndau wuov domh mungv domh saengv nyei dorngx daaih ninh mbuo youc duqv lauh haic mv buatc aqv. Heuc yie ziux daaih bun ninh mbuo mangc gaax nor. Ih hnoi naaiv yie mingh huaav giemh guonv yie mv gaengh duqv kungx ziux. Yie zorqv duqv i norm fangx an zengv naaiv, naaiv yie nqaapv zengv daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc dongh norm la'haux naaiv. Norm la'haux naaiv ninh zoux duqv camv nyungc, zoux duqv camv nyungc ndie nyei. Yie oix gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix, jangx caux naaiv dapv zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc mbuo muangx. Mv dongh mv norm biouv naaiv oc, norm biouv mbuo heuc zoux la'haux. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux la'haux, beiv duqv mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei deic-bung mbuo fungc deix norm heuc. Yietc norm dorngx yietc norm deic-bung maaih yietc nyungc heuc oc. Mv gunv nor mbuo mv gunv taux ninh nyei mbuox heuc aqv. Naaiv yie oix mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo zieqv zengv naaiv deix. Hitv nor yie zingh dorng yie naaiv yie nqaapv zengv fangx naaiv. Hoc daaih yie mingh ziux duqv, yie mingh taux, yie mingh ziux duqv daaih, ziux duqv ninh nyei biouv hlaaix, taux dinh hnoi yie mingh gaeqv biouv hlaaix yie ziux daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mangc. Ih hnoi naaiv yie oix gorngv diqv dien ninh zoux ndie nyei gauh oc. Dongh naaiv norm la'haux naaiv se ninh mbiatc nyei, ninh gorm nyei, mbuo nyanc liuz ninh gorm nyei, ninh tengx mbuo zoux duqv ndie camv haic nyei, zorc duqv camv nyungc baengc. Aengx ndau wuov camv buonc se gaanx hnangv ndau wuov mbuo gaanx nor se dorh daaih zoux fenv nor hlaaix, zoux fenv nor ninh dorh daaih an zengv fenv nor se ninh youc ndang youc kuv. Dongh naaiv naaiv. Ih hnoi guonv yie mv gorngv, yie gorngv taux ninh nyei zoux ndie nyei gauh bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv duqv oc. Naaiv gan zengv ndau wuov đông y nor se ninh maaih ndau wuov camv nyungc nyei. Ninh youc ndau wuov tengx mbuo, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo haiz juangv nor hlaaix, mbuo haiz juangv ndau wuov sin naamx ga'sie naamx mbuo youc dorh daaih zoux duqv ndie. Caux zengv mbuo butv haa, gang maaih haa mbuo youc dorh daaih zoux duqv ndie hlaaix aengx tengx mbuo zoux duqv mbuo nyei nzuih baengc kuv nor hlaaix dongh naaiv. Gan zengv ndau wuov đông y ninh gorngv nor se mv diuh naaiv mbuo youc dorh daaih nyanc, nyanc yaac zungv duqv, mbuo youc dorh daaih buov wuom daaih hopv zungv duqv. Naaiv maaih camv mienh muoz haih nongc nyei, guonv maaih mienh muoz mv haih nongc oc. Naaiv mv diuh la'haux naaiv se doix taux ndau wuov mienh muoz, haaix dauh mienh muoz mbuo butv jorngv, mbuo butv jorngv naaiv se mbuo se nongc naaiv la'haux, mbuo nongc ninh nyei naaiv yietc norm-norm la'haux naaiv oc, mbuo zoux muonc daaih zorpc zengv dongh wuov zorpc zengv sung, mbuo zorpc zengv sung, mbuo gatv buo kuaaiv sung daaih zorpc zengv ndau wuov naaiv yietc norm la'haux, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv, naaiv zungv tengx mbuo zoux yietc diuh ndau wuov butv jorngv ndie. Aengx da'nyeic nyei, doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ga'sie mun, ga'sie mun caux ndau wuov ga'sie zungx, ga'sie mbuo haiz zungx daaih ninh maiv kuix yiem, se mbuo zungv nongc naaiv, mbuo nongc naaiv norm la'haux naaiv. Mbuo nongc naaiv la'haux caux zengv ndau wuov, wuov diuh sung oc, mbuo zorpc zengv sung aengx zorpc zengv ndau wuov gamh cuv, dongh wuov diuh gamh cuv wuov mbuo nyanc ninh gaam nyei wuov. Mbuo zorpc zengv daaih daaih mbuo buov wuom daaih hopv naaiv zungv yietc diuh ndie tengx mbuo la'sic henv naaiv dongh mv diuh la'haux naaiv. Aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh, ndau wuov mbuo mienh muoz gorngv taux mbuo haiz mbuo nyanc, nyanc hopv ninh maiv kuv, nyanc hopv ninh maiv haih nziec, ninh kungx ndau wuov yiem zengv la'kuotv, ninh nqaeqv zengv mbuo nyei la'kuotv hnangv. Ninh zoux yiem mbuo nyanc liuz haiz la'kuotv mun nor se mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo gaeqv naaiv norm la'haux daaih caux zengv gamh cuv caux zengv sung hnangv ndau a'cangv yie gorngv nor, mbuo nyei ga'sie mun wuov, mbuo zorpc zengv deix buo nyungc. Naaiv norm la'haux se camv buonc nongc buo nyungc. Mbuo zorpc zengv daaih daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv nor se yietc diuh ninh zungv la'sic henv. Aengx caux zengv yietc diuh nor, gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh nyei mienh muoz mbuo nzuih baengx haiz zueiz, nzuih baengx zueiz nor se mbuo dorh mv norm biouv daaih, dorh mv norm biouv mbuo zoux muonc daaih, mbuo mborqv muonc daaih se mbuo an zengv nzuih baengx nqorm oc. m'nqormh ninh se la'sic mbiaatc, mbiaatc guonv ninh youc tengx mbuo zoux duqv ndie, zoux haaix dauh nyei nzuih baengx, nzuih baengx zueiz oc. Aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo nyei ga'sie yangh oc, mbuo ga'sie yangh mbuo yietc nongc mv diuh. Ga'sie yangh mbuo gaeqv dongh mv diuh zorpc zengv ndau sung, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv naaic zungv yietc diuh la'sic hnangv mv diuh naaiv la'haux naaiv. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh butv haa oc, mbuo butv haa daaih ndau wuov haiz gang maaih haa, mbuo zungv gaeqv dongh naaiv norm biouv daaih, dorh daaih buov wuom daaih hopv naaic zungv yietc diuh. Aengx caux zengv diuh naaiv, diuh norm biouv naaiv norm la'haux naaiv se ninh se yietc norm ndie tengx mbuo ndau wuov jaiv ndau wuov ndie-doc oc. Tengx mbuo jaiv ndie-doc gorngv taux ndau wuov mbuo haaix dauh mbuo zuqc maaih ndau wuov sin, maaih ndau wuov ndie-doc nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, gaeqv naaiv norm la'haux daaih mbuo zoux zungv yietc diuh la'sic hnangv. Aengx caux zengv yietc diuh naaiv mbuo nyei gang maaih haa. Gorngv taux mbuo nyei gang maaih haa daaih mbuo loc haiz tauv maiv cuotv, mbuo tauv qiex ninh guei feix kaqv nor se mbuo zungv nongc naaiv norm la'haux. Mbuo nongc naaiv norm la'haux mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv naaiv yietc diuh. Naaiv yietc diuh naaiv se zoux ndau wuov butv haa ndie henv haic nyei. Aengx haiz mbuo nyei, mbuo haiz nyei la'kuotv, mbuo la'kuotv mun, mbuo la'kuotv mun zungv dorn diuh daaih lorqc, dorn diuh daaih zoux ndie naaiv sic henv. Naaiv yie aengx gorngv deix dien daaih bun mbuo kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo hiuv duqv haaix dauh zuqc nongc, haaix dauh maiv zuqc nongc. Naaiv gorngv taux dongh mv norm la'haux biouv naaiv se ninh mbuo gorngv gan zeiv ndongc i, ninh mbuo gorngv se mienh muoz mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz, fai se zingh dorng ndau wuov bun gu'nguaaz hopv nyorx se mbuo maiv nongc dongh naaiv norm la'haux, mbuo maiv nongc naaiv norm biouv naaiv. Aengx caux zengv da'nyeic nyungc mienh se haaix dauh mbuo, wuov mbuo nyei daamv caux zengv mbuo nyei yau zuiv ninh maaih la'fapv, mbuo zungv maiv nongc naaiv norm oc. Mbuo zungv maiv nongc naaiv norm la'haux naaiv lorqc. Aengx caux zengv dongh naaiv norm la'haux naaiv se mbuo maiv duqv nongc daaih camv. Gorngv taux mbuo nongc camv nor se ninh aengx zoux mbuo nyei ga'sie mun. Mbuo nongc ndau horpc sic hnangv, nongc horpc sic nor se ninh zoux duqv ndie. Mbuo aengx nongc camv nor se ninh zoux mbuo nyei ndau wuov ga'sie aengx gauh faaux mun. Naaiv dongh naaiv norm naaiv. Naaiv se yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh naaiv norm biouv naaiv, naaiv norm la'haux naaiv se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie oc. Maaih mienh muoz hiuv duqv nyei, maaih mienh muoz aengx maiv hiuv duqv nor yie gorngv daaih an zengv naaiv, yie gan zengv ndongc i ninh gorngv daaih ninh zoux duqv haaix nyungc ndie nor yie oix gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzaih mbuo hiuv duqv, mbuo muangx liuz nor mbuo hiuv duqv, hoz daaih mbuo maaih nyei nor mbuo aengx haih nongc zoux ndie oc. Naaiv se wuov mienh muoz hnangv doix taux ganh ziex zei ninh mbuo nongc camv haic nyei, ninh mbuo nongc daaih an ndau fenv, daaih zoux fenv lungh ndorm mbuo, lungh ndorm mbuo nyanc fenv wuov mbuo haiz ninh mbuo naaic maaih zeix ga'naaiv ndangv ndang wuov se ninh mbuo se zorpc zengv naaiv, zorpc zengv zoux fenv naaiv se yaauc. Mbuo nor se camv-buonc mbuo nongc daaih zoux nzuov oc. Mbuo nongc daaih zoux nzuov, zoux nzuov ndaauv lorz haaix, ziex hnyangx ziex ziepc feix lorz haaix se mbuo Iu-Mienh mbuo daaih mborqv naaiv la'haux daaih zoux aengx zoux muonc daaih se zorpc zengv, zorpc zengv dorh daaih zoux nzuov. Zoux nzuov se ninh yietc guei ndang, ninh la'sic ndang. Yie gorngv deix dien daaih bun mbuo liemh nzaih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Mv deix la'haux naaiv se yie mbuo zungv zuangx duqv, yie mbuo zuangx duqv maaih nyei. Yie zuangx daaih maaic haaix dauh mienh muoz oix nongc nor se ndau wuov heuc yie oc. Dongh naaiv norm la'haux naaiv, naaiv norm la'haux biouv naaiv yie mbuo maaih camv haic nyei. Mv norm video naaiv ih hnoi yie mingh huaav giemh. Yie mingh huaav giemh yie yaac maiv gaengh maaih ziangh hoc ziux duqv video. Yie zorqv norm fangx daaih yie nqaapv zengv naaiv gorngv daaih bun mbuo mienh muoz muangx hnangv. Haaix dauh mienh muoz haiz nyei, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc nongc nor mbuo lorz yie oc. Yie maaih zengv ndau wuov number phone yiem zengv ndau ga'ndiev, maaih zengv yie nyei Facebook lorz haiz wuov. An zengv ndau ga'ndiev mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc naaiv norm la'haux nor se lorz mbuox yie. Naaiv norm la'haux nor se yie maaic nyei, yie maaih, yie maaic nyei. Aengx laengz zingh taux mbuo kaaix liemh nzaih mienh muoz mangc norm video. Haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nyei nor mbuo aengx bun yie yietc like aengx share norm video daaih bun yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz haaix dauh zungv duqv buatc, haaix dauh zungv duqv hiuv, haaix dauh zungv duqv haiz oc. Hoz daaih ninh mbuo aengx hiuv duqv nongc dongh naaiv norm la'haux se zoux ndie. Ninh zoux duqv camv nyungc ndie haic. Yie oix meih mbuo share daaih bun yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz. Aengx haaix dauh mangc norm video nyei mbuo maiv gaengh tengx yie subscribe nor mbuo aengx zatv nziec ndau ga'ndiev gorqv ndau, norm video gorqv mbiaauc maengx, ga'ndiev gorqv ninh maaih norm nzangc siqv nor mbuo haaix dauh mienh muoz maiv gaengh subscribe nor mbuo aengx tengx yie subscribe zengv. Hoc daaih yie cuotv haaix norm video nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih aengx duqv mangc aqv oc. Laengz zingh mienh muoz doic camv.